jong te whātupu whine mū. Tātou te alo lofa I a lātou. Tātou te talo mo lātou. Are you in the kingdom of God? E tasi ala malo e whaamabau. Nā le malo le atua. I'm in your presence today to lift you up in praise. With heart of thanksgiving, heart of praise, Lord, bless your mighty name. Lord, I have nothing to offer thee, but my life is a living sacrifice. Your love and grace in my life is more than anything else. I'm a living sacrifice, oh Lord. In this house I will grow. Let this mind think of you. My eyes and my ears, I surrender them all to you. Use this mouth to speak your truth, and this heart purified for you. I raise my hands to your name and my feet to take the gospel of peace. Lord, I'm in your presence today to lift you up in praise. With heart of thanksgiving, heart of praise, Lord, bless your mighty name. Lord, I have nothing to offer thee, but my life is a living sacrifice. Your love and grace in my life is more than anything else. I'm a living sacrifice, oh Lord. In this house I will grow. Let this mind think of you. My eyes and my ears, I surrender them all to you. Use this mouth to speak your truth, and this heart purified for you. I raise my hands to your name and my feet to take the gospel of peace. I'm a living sacrifice, Lord. I'm a living sacrifice, Lord. I'm a living sacrifice for you. I'm a living sacrifice, Lord. I'm a living sacrifice, Lord. I'm a living sacrifice for you. I'm a living sacrifice, Lord. I'm a living sacrifice, Lord. I'm a living sacrifice for you. Let that be your prayer this morning. I'm a living sacrifice, Lord. I'm a living sacrifice, Lord. I'm a living sacrifice for you. I'm a living sacrifice, oh Lord. In this house I will grow. Let this mind think of you.
My eyes and my ears, I surrender them all to you. Use this mouth to speak your truth, and this heart purify for you. I raise my hands to your name and my feet to take the gospel of peace. Amen. Ia avea o tātou tino e whai matau langa ola molo tātou atua. Amen. Our hands, our mouths, our facials, our expressions, everything that we do, let it glorify God this morning. Come on, it's time to worship. It's time to sing. It's time to praise. Join us this morning and let's fill our homes with the presence of the Lord. Now is the time for all people from every land to come together. Now is the moment for worship. We enter in withholding nothing. He's worthy, exalted. He's high and lifted up. Sing, sing to the Lord. Open up your heart. Make a joyful noise in the sanctuary. Sing, sing to the Lord. Lavish him with love. Let the praises ring in the sanctuary. Sing. Now is the time for all people from every land to come together. Now is the moment for worship. We enter in withholding nothing. He's worthy, exalted. He's high and lifted up. Sing, sing to the Lord. Open up your heart. Make a joyful noise in the sanctuary. Sing, sing to the Lord. Lavish him with love. Let the praises ring in the sanctuary. Sing. Gotta open up your mouth and live in praise. Open up your heart and give him praise. Lift your holy hands unashamed in the sanctuary. Gotta open up your mouth and give him praise. Open up your heart and give him praise. Lift your holy hands unashamed. Sing, sing, sing. Gotta open up your mouth and give him praise. Open up your heart and give him praise. Lift your holy hands unashamed in the sanctuary. Gotta open up your mouth and give him praise. Open up your heart and give him praise. Lift your holy hands unashamed. Sing, sing, sing. Gotta open up your mouth and give him praise. Open up your heart and give him praise. Lift your holy hands unashamed in the sanctuary. Gotta open up your mouth and give him praise. Open up your heart and give him praise. Lift your holy hands unashamed. Sing, sing, sing. Oh, sing unto the Lord. Open up your heart and make a joyful noise in the sanctuary. Sing unto the Lord and lavish him with love. Let the praises ring. Sing, sing unto the Lord. Open up your heart. Make a joyful noise in the sanctuary. Sing, sing unto the Lord. Lavish him with love. Let the praises ring in the sanctuary. Sing, sing to the Lord. Open up your heart. Make a joyful noise in the sanctuary. Sing, sing to the Lord. Lavish him with love. Let the praises ring in the sanctuary. Sing. Yes, hallelujah. Sing unto
to the Lord, lavish him with love. I love Letusio Salamo, mata upeiva sulma lima fai upeono na faapea. O maia tato wifo, ia tato puno no, tato to'atuli, iluma o Yehova o lena faia I tato, amen. And what I love about the action of bowing down, when you bow down before someone, it's a sign of exposing your neck to the sword of whom you bow down to. Meaning, you're laying out your life. You're laying out your all, your trust, because you're looking down. You can't see what's happening. You bow down, your face planted to the ground, and you lay your life. And that's why we talk about ole ofo ina atu olo tino, olo loto, olo mafau, atato wifo ile atua. Amene, watato iloma mautinoa, o ia na faya itato. That we trust him, that we worship him. This morning, it's time to worship. Aliem, Maola family, wa ole teimi tato te tapua ia iluma le atua. As a family, amene. Let's sing that song. This is the time when true worshipers will worship you. Yes, Lord. And these are the days when my Father's ways will be known to man. This is the hour when the Spirit's power will move again. As we worship you in spirit and in truth. This is the time when true worshipers will worship you. These are the days, and these are the days when my Father's ways will be known to men. Yes. And this is the hour when the Spirit's power
Hallelujah, Jesus. Tu iluma o le atua nei tae ao le ainga o le atua. Me mai salamo e se lau. Sfulu iwa alona fai upu e iwa lua. Mai tā vita. Ana le avea utu la fono ma fia fianga o lo uloto. Po ua o whano i lo upua ngā. Amu ia tātou tangata o le atua. Wa fai polo a inga le atua mo tātou fia fianga. Wa fai le upua le atua mo tātou fia fianga. E le pupole ai tātou. I mea i te tupo le o langa. Wa mai pese tā vita. Na o fia ina wala tau fai mai i a te ao. Tātou te o i le fale o Jehova. Jerusalem mai. E tutua mātou vai i au fai te toa. Wā tīnā e Jerusalem e pei o le ai ua fiso o tai whātasi. E oa e ai o i tū a inga. O i tū a inga lava o ioa. O le tū la fono lea ia Israelu. Ina ia vivi i atu ai i le suafo o Jehova. A wā ua tū ai no foali i e whaamasino ai. O nofo ali'i o le ainga o tāvita. Lo tau tala le salamo lea Jerusalema i lalo nei. Pe mai tāvita na o fia ina wala tau fai mai i atea. Mātou te o i le falo Jehova. O Jerusalema e o i aitu ainga o Jehova. Le ainga o Israelu e o uma i ai. Fai mai wa filifilia e le atua Jerusalema e tusi eilo na ingoa. Olo na winga, so se Israelu na te whaatu se whata whai taulanga i se simea. E ti ngā i ai le atua. Leanga o le tūla fono le ia Israelu e o uma Jerusalema o inala e tusi eile ingoa o le atua. E tāpua i ai le atua. Mai leo tāvita a mātou tutu i au whai toa. O na mātou i loa ai leo Jerusalema ua whepei o se a ai ua so o whaatasi. O lo o tau tala i tangata tāpuai. A o na tāpuai tangata o le atua. A o na vivi i tangata o le atua. Whai mai e pei o le a ai ua whiso o tai whaatasi. E pei o le fale ua fiso tai whaatasi le tio whai mai la fio ngā le atua ua whaapei i tātou o maaola. E atia e le fale whaale anganga o le atua. O tātou iai teiminei na whai a Jesu i le fine Samaria. E le o Jerusalema e le o le maunga. A olo o sa ili mai le atua i le e tāpua i atu i ate ia ma le loto wha maone. Le ainga o le atua. O oe o le Jerusalema. O hau o le Jerusalema. E tu aile no fuali i o le atua. O lo o fio o le atua po lo o tusi le ingoa o le atua. I lo Jerusalema ma lo o Jerusalema o le fale anganga. E moli mau aila na tu la fono. E moli mau aila na wha masinonga. Lona winga o tātou o le Jerusalema o lo o tuu ai le tū la fono a Jehova a e vivi e te vivi according to his word. A e tāpua e te tāpua e tusa malana upu. A e auna e te auna e tusa malana upu. Ai se a o lo o yaile no foali e o whaamasinonga. O lo o yaile no foali e o le tū la fono Jehova. Tu tonu ia te oe, tu tonu ia te au. E whaamasino i fuai lau lava loto ma lo loto. Po o fia mai le atua i lau mea le fai, ma lau mea le fai. Le atatou pese mai el nei tae au, ta tala le langi. E te ulu atu ai ma lau vi inga. E te le toe alu i seisi mea. O lo i tutonu i a te oe ma ule ma alo le atua. Jesu ke riso na e talia ina. E te whaapea i foai. O lo uanganga whaamanu atu i a Jehova. O mea uma fo i te tonu i a te au.
whaane e atu ia Yehova. Whaafitailo mātou atua. Mātou te tutu i o loto aile nei tai ao. Mātou te iloa atu lau mamalu. Malau mātango fie. O i mātou o le Yerusalema whaaleanganga. O lo o tuu ai lau nofo alii. O lo o teu ai au afionga. A mātou au nei a te oe i le vi inga. Mātou te vivi i e tusa ma wafionga. Le tiofa i mai tā vita. Ana o le fia i a wafionga. Po ua o whano i lo pua ngā. Whawhitai Jesu Keriso. O a wafionga o lo mātou malu lea. O le sulu i o mātou vae. Ma le malama i o mātou wala. Mātou te vivi i atu ia te oe tusa ma wafionga. Mātou te whaane e ia te oe e tusa ma wafionga. Awa alo e sa ili mai. I e tāpua i atu ia te oe. I le anganga atoa ma le whaamaone. Hallelujah. Let's all sing. Thank you, Jesus. Koro mama sete. Ere mana mama. Lelangi, Sama olo mamalu ia fane neina sisi olima e popo ai lo fata Bahia lava Yehova. Tatala lelangi faulu fale lauinga. Ile atualetama holo mamalu. Ia fane neina sisi olima e popo ai lo fata tepa elelangi malanga Bahia lava Yehova. Oh Yehova, oh Yehova, ole atua mamalu ole sami loloto ma vai te Mama, I say, Sanga.
nganga I le atua. Pese lau loto se pese fou. Evi I ai le atua. Sa ili atu I ona fufonga nei tai au. Hulu atu I lona malu malu. Fane ene e atu I ona lotoa. Aleluia, aleluia. Ia I loa o e iluma o le atua. Hala mana na koto toro mama.
fuoe Jehovah letu pue favor. Hallelujah. Yes, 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 yes. Glory be to Jesus. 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 Hallelujah. Whaafetai lo mātou atua. Whaafetai lo mātou langona ina o oe I le mea nei. Whaafetai lo wafio I te tonu I a te I mātou. Mātou te tāpua I a te oe. Ma le loto fou. Whaafetai upo le vi inga na e tu uina I o mātou ngutu. Mātou te whaamanua I a te oe. Ta mai ta tau le vi inga I a te oe. E ta tau le whaamanu I a te oe. Awa na o oe, na o oe, na o oe e ta tau I ai le vi inga. Whaafetai tele ia I lātou uma o lo mawhai o na mātou tutu whaatasil nei tai au. Lo mawhai o na mātou tāpua I o lumal nei tai au. Ia iai o manuia I lo tino kariso. Ia iai lau whaamalo longa I lo tino kariso. I le tino le mawhau a sili o lātou loto. Whaafetai tele lava Yesu e si o mātou lima. Ma mātou whaapea atu. He alone is worthy. Hallelujah. Whaafoi atu ai lau vi inga I le atual nei tai au. Ma e pese mai ai upol na pese. A e fia tu lai. A e fia tu atuli. Feel free. Hallelujah. To worship Jesus. Whaafetai Yesu. Whaafetai Yesu. He alone is worthy to worship and adore the Lamb of God, victorious, our risen Lord. He purchased our redemption. Our righteousness is He. Exalt the name of Jesus. He is worthy. Ema malu le tua. Ema malu le ali. Tato ifo atu mavini. Ole tamai mamoe. Ole manu malo. Oh yeah, ole toe tu. Na ia toni ola ira tato. Oh yeah, ole ami otonu. Siti ale suafa. Oh Yesu, awa oh yeah. Tu e pese mai. Ema malu le tua. Ema malu le
Thank you, Jesus. Ia vatula ia saupati le atua. Ile nei tae ao. Ta alofa LEM. Ta alofa Latino Cariso. Ia whaamanuia le atua ia te oi le mea nai te iai. Ia Yesu. Po fea lava tātou te iai. Ia lewa tātou wo o mai taimi. O le mwhain tātou e o le whalesa. Lewa tau nuu a fionga le tātou wali o Yesu Cariso. Fai mai Yesu i le fafine Samaria. E le o le maunga, e le o Jerusalema, o le loto. O lo loto ma lo loto o le Jerusalema le na o lo ofio ai le atua o fea lava e te iai e te whaamanu atu ai le atua. Amene ia te avatula i sau pati le atua. Vatu sau ata i siau to alua ma lau whanau fai atu iai e te alofa ia te ia ele ese lau tapua i ese lau tapua i le mena e te iai mena ele le iei lo tatou o ma avel no fuali o Yesu i te tonu ia tatou amene ele tu la fono ale tu i te tonu ia tatou e whaamasino mai ai tatou mea uma tatou te whaia ma le loto fia fai mai tā vita ana o le fia ia wa fionga po ua o whano i lo puapua ngā. I like that. O le tū la fono la i ova ele o se avenga. Ai o le fianga ia tātou sua mali o la nā fionga. Ia au le tu ina atu la i le upua le atu nei tae au. Ia o le ata mai se pese tātou au fai pese. Ia sa uni ai lau loto. Mo le a fionga le atua. Love you all and may God bless you. In Jesus' name, amen. You are God, the only sovereign God. The only living God, everlasting, ever loving, ever giving God, the only sovereign God. The only living God, everlasting, ever loving, ever giving God, the only sovereign God. Jesus. The only living God, everlasting, ever loving, ever giving God. There is a name that I love to proclaim, Master, Savior, Jesus. No name compares to its awesome refrain. Jesus, we reverence your name without praise. Jesus, we reverence your name. Oh, Jesus. Oh, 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 Jesus. Your name is awesome and greatly exalted. Jesus. Oh, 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 Jesus.
reverence your Jesus, we reverence your name. Oh, how I love Jesus. Oh, Jesus, oh, how I love Jesus. Let me tell you I love. Let me tell you I love because He first loved me. Oh, let me tell you. Let me tell you I love. Let me tell you I love because He first. Because He first. Because He first loved me. Hallelujah. Aftaita mal nei taiao. Moni lava e matautia oe, mamalu oe, pa ia oe. Tau le viinga. O lau a fio lo matou wola, o lo matou malu. A muia le tangata na te iloa. Na te ola ina, le soifua mamana, mai ake riso Yesu. The everlasting Father, the everlasting God. Father, we thank you for the anointing of your Spirit, the move, the work of your Spirit. Wherever your church, your people worship it, you are there with them because you're here with us. Aftailo mātou atua, nātui mātou yo ao, lau upu e fausia ai mātou, di ia oelo mātou wali ia whamavau, e ala ia Yesu Keriso, atou alang fatasi amene. Amene. Okay. Aftai of pese, ya, mai se pati mole, tatou ngaluenga ile nei, fo ia sa, le ngata ile tatou au whaipese o e taina la au ia whapea fo'i le ngaluenga le media po lau whasalalau o loo ngalue ina le whasalalauina i masini ia le ngaluenga le maaola mai lava i le asa songa fua e o i leisi asa atalo fatu i le tatou ngaluenga le maola Livingstone Evangelism Ministry le laulangi ngats na o le uso Cristiano lo fai ona tatou mafuta pea ia i taimi o tapua inga ia po taimi fo'i
Vatu le ngaluenga o le ngaluenga whaewa ngalia po ngaluenga whatalai. Yasu taitasi o le vai yasu. A whilo i atu leu whai ngaluenga, tofia le atua mwhaletua, no whaalo, o leu matutua, e fui tō whinga o le tātou kālesia, a whilo i atu fwoi le tino keriso, ia le ali, ma lo lava le soifua manuia. O te, su e lau tusi le, e soto lona mata upu e sfulu malfa. E soto lona mata upu e sfulu malfa. Ya, o lo o iai le ata le nai ina. I taimi na ave ese ma iai Israelu, ma iai kupito. O lo o i le soto e sfulu malfa. Whaitau atu ai ia ni fwoi upu, ia e whaasolo solo ai lava ao la tātou matua, ia e maua i le roma o lona mta upu e valu. So mai le whengainga tuai from the Old Testament, o le tusio e soto e sfulu malfa, the book of Exodus, chapter 14, yeah, the whole chapter. O te whai tau atu ai, ia whai upu mai le mata upu a tola nā po le soto sfulu malwha, ia ai tātou te matua i le roma o lona mata upu e valu. Le roma o lona mata upu e valu, o lo iai whai upu e tolu, o le whai upu e tolu tasi, tolu lua, ma le tolu tolu. Roma, lona mata upu e valu, o le whai upu e tolu sfutasi, ya, se o le tolu sfutolu. O lo whata ua lava i lo ua nganga, me lea whapotopoto le kalesia a Isu. O le, the preparations of the rapture. O le tapena ina, o le sitianga, o le aupa ia, ai o te talanoi a te oe au tatou iai le lalo langi a o tapena fo i le whapotopotoina o le e kalesia Yesu i ona toi taimi. Pele o tae au, pele o talatu tae au, pele o le tausanga lea, pele o le isi se fulu tausanga ai ia mautinoa ia e masani le tapenanga o oe. Nei te iwa leo tae au, nei te iwa leo le tausanga lea e whaapea loa ai longa i aise si tianga o le aupa ia. Ai whai mai mānai le tala Yesu mai o le aso tau te le mā natu ai. E sau ai. O le aso e le mā natu ai le tangata i le atua. Me voila le na. E le na o na tātou mawhau i le atua. Ia tātou whaamasani e mawhau i le atua. Get familiar with God in your everyday life. Iei loa lau tapua inga o le mea whaavavau. Iei loa o langa suia o le mea whaavavau, o le ola e whaavavau. Pe whaia yaso uma. Leo langa whaapa ia ina, ia masani ai. Amene. Whaitau mua la le Roma e valu, ia whai upu na e lela whaitau mua matua. Ia on tātou olo lea i le e soto sfulwha. Whaitau atu, ia o le nei, se asa tātou upu i nei mea. A whai ua au mai tātou le atua. O ai se whaasanga tau mai ia i tātou. O ia lava, sana le whaasauina lona lava alo. A ua tuuina mai o ia e suyai i tātou umalava. E le foa i fua mai ea e ia te i tātou mea umalava. Whaatasi mai ia i sea. O ai se
na te molia le au filifilia a le atua. O le atua o le taua mio tonuina mai. Whaiupuna tolu fo ia ni vaenga o te talanoa nga iai e tusa maleata o le soto e sful malfa. Mua o le o ese mai po o le mele la tatu talanoa iai mua o le malae o le taua. O le malae o le taua. So the battlefield, po au tatou iai le lalolangi. Pi o lau tala le faiso atua LEM, as long as we live, we fight. Ile o le misa lavo ilea pe fusui I le farsa ma o ina le mena te iai. Ai o e iloa o le e whaasanga I le tu taua, a le fili. Lo e whaasanga, au e iai le lalolangi, we have to be very, very careful. Ia tātou mataala, langa o lea tātou teile lalolangi, ai le o le lalolangi tātou, a o lea tātou teile lang, tātou te whaasanga I le tu taua a le fili. So mua la, o le malae o le taua, lona lua, o lo I le whai upu e valu le iai o ia tolu sfulu ma le lua, so le mua le tosu tasi, upu e lua, o le tolu sfulu lua, o le toa, o le taua. O le toa, o le taua. Mai o ia lava sana le whaasauina, lona lavalo, tu mai o ia, sui ai, tātou. Mua le malai o le taua, lona lua, o le toa, o le taua. A o le whaipa tolu tolu. O ai se na te mō lia au filifilia le atua. O I la tau ia, ua taua mio tonuina e le atua. So lona tolu la, o le au filifilia mo le taua. Mua o le malai o le taua. Lona lua o le toa o le taua. O lona tolu. La toua filifili e le atua o le taua. Lona wingala. A whaapea tau lo le au filifilia o le taua. Tangata uma every Christians. Tangata kerisiano whanau fo wina I le tino. Maleanganga. Inala nae ta ua I le tala lefa mai. O ai na te mō lia. Le au filifilia le atua. O le au filifilia na mai o le atua o le na te taua mio tonuina mai. O le atala le na. O lo I tua I le whenga inga tuai. I le mata upu e sfulu male. Wha o le tusi o e soto. Okay. Tata word tusi e soto. O le taua I o le peleni le atua. E le ngata e ave ese mai ona tangata. Ai wha umatia le fili. E uia ina le malama ia le nuu o le atua. A o le atua e le leite le atua, le planning o le melea, o le ave ese mai o oe, ave ese mai o oe mai aikupito, o le ave ese mai o oe mai le mea, le anga le nai te olai, poto te le atua e whaini mea le na, to e wha umatia le fili. O le wao ese mai a Isara elu mai ai kupito. Ai mai leo le whai upu mua. Te whai tau atu whai upu e wha mua. O le soto. Es fun mal wha. Whai upu e wha le pito I lunga.
Mai, ua fetalai mai fo Jehova ia Mose. O lo whaapea mai. Ia e whai atu I le whanaunga Israelu. Ia lātou liliu wane, ma tola ua pia whea ngai ma pea I rota. I le wā o me katala ma le sami. E whea ngai ma pā ala sefona. Tau te tola uapi I ona luma, e lata ane I le sami. Ai whai ane Farao I le whanaunga a Israel. Ua whememe ai I lātou I le nu. Ua punitia I lātou I le vau. Ai mai leo lea tua, o te wha maa le loto o Farao. Na te tuli loa mai ai I a te I lātou. E whai ai so uvi inga. Lea tua lea. Ia Farao. A toa malana I tū taua umalava. Ona I loa ai lea ai kupito. O au nei lava o Jehova. Ua whaapea lava ona lātou whaia. O lae mā fau Israelu I le nuue. Ta whei le susuma le meli. Po le taunu unga o le mea e o iai. A o le atua. O lae I le wha. I le plana le atua. O Farawa ia malona nu. O ai kupito. E te taua o na wha angoto I te sami. Tau ana le lemo le vaenga le nai sami. E malia I lo uloto. Aua, o la sava vali Israelu le porkalame le ale atua. Ai matua le malama Israel. So God has the best plan for you even though sometimes you're confused. Ai usitai nei le atua ma e whaalongolongo I le atua ma e muli I le atua. O kalmana I o fuafuanga le atua. Lea la o la e sava vali a Israelu o la e wa aia ngai I kanana. Male me ave I lātou. E whai mai le atua ia Mose. To e liliu watu le malanga I. Hallelujah. I le melna e tau o pā ala sefona. Whai mai. E whaafasa ngai ma le sami. Le tau o le sami ula. Ea. Mai le tala le atua ia Mose. Tau te mimilo tua ina. Ian tau olo le tau whaafasa ngai le sami ula. Ai. E tua o tau le iai tonga vau. Aua. La ua I loa e Farao. E I loa mai loa e Farao le mele la tau iai. Whaapea lo Farao. Isala ia. Isala ia. La ua. Whememe ai. Wai luma le sami. Wai tua le tonga vau. La whaapea nei ia. Ia Farao va ai le valea. E fai atu o tonga vau. Ai o I le sami. Ia na sami le o luma. Ai tonga vau tua. A o le atua. Fai mai le atua ia Mose. O te wha maa le loto o Farao. Fai mai. Na te tuli loa mai. O tau Israelu. Fai mai. A o le polokalame lea po le plan lea le atua. Fai mai. E mauai le vi inga o le atua. Ia. O I lea langa ia le taimi e tau te maa fau. Na o aso le leia fai ele vi inga o le atua. Aso vo I le watala lo tutongi le bank. Ta so le ainga o askolimi. Me va pena. Ia o e fo le tina ua. Na tautalinga le tae au, tautalinga le afiafi, o fofou le tae au, ia o fofou le valu apo, me vai le ua, lei longa se mea le lei, a o tumu na mea le lei, e alua e ilunga le manongi o lau vi inga, ona o le tele o mea, a o le aso lea, fai mai, e ese le mea lea la atupu,
Fai ole malo le loto falau. A ole whememe a I lea, ole a whaasanga I Israelu. A whai mai lea tua ia Mose. E mauai, le vi inga o lea tua. A peso le ese vo I matautia o nei tua inga mea. Mela na lea laina whai mai le tala Paulo. Whai mai a aua uma lea tua. O ai se whaasanga tau mai. O ai se. Who can be against us if God is for us? Ole. Lea la ua watu lo yo. Mai na watu wao. O le vaenga leo Israelu no foi o. Soli. Fai mai le tala le tuspaia. Ona sauni loa lea o kariota. Ua lato wo malona nu. Ua ia ave foi kariota ua sili ona lelei. E ono se lau. Ma kariota umalawa ai kupito. Ele ngata o kariota lelei. O kariota e ono se lau. Those are the best kariota. Lona winga wa uma na fou uma. Fou ia pa o kariota. Fou o mea o kariota. Ele ngata na o toe o ai kariota ia. Hallelujah. Mai wa ave kariota sili ona lelei. Fa mai itasi maona tangata totoa. Ele fai upu e fitu. Mai ua whaamaa e Yehova le loto farao le tupu ai kupito. Ua uia tuli loa mai le whanaunga Israelu. Ua watu fo i le whanaunga Israelu. Male lima malosi. Hallelujah. Me voi lei e tau ai le whaapoto potonga o le tino keriso. Langa o lae whaasanga tau mai. Ia le Filipe ona whaasanga tau mai farao mai kupito. E vai mai, o pauale o le mele le ia Israelu. O le lima malosi o le atua. O le malae la o le taua. O le malae o ai kupito. Po le malae e lata. E masangi e le fili. Hallelujah. E umana tua tala ia me malia i ona lata imi o ta tala vou i lea mai e sili al tiusu atangata ia luma la tau fale. O tiusu fu le fale luma le fale o le tia inga ua tau le maa ilo ulu. Ole malae la o le taua lea. O le malae e lata i le fili. Masani e le fili, e iloa e le fili, e tamoe ati le fili. E fou i le Israelu. O le winga o le tala le fai o le fou a le winga o tawele. E le masani e le Israelu. Na o na luatu lava le Israelu whaasanga i le sami. Papatua i le tonga vau. Ia tete lo ma le moa o le Israelu. Aizia langa i le osona malae tau lea. Iwa malia i lo uloto. Mea tonu ale tau o le tiusu ilu mo le fale o le isi ainga. Tingana leanga lima ai fia tiusu ilu mo le fale o le isi ainga. Ua le ua ave ia le atua. O le mingo le talavoi le whamai. Ua halu ale solo Israelu. Ua halu ale tonga avau. A toi whai atu ale atua. Toi mimilo. Toi liliu mose. Toi wha liliu le mea. Toi wha liliu anga i o. La ole a o tango e wha malo le loto whalau. A ua iloa e whalau. Ia paala se fona. E iluma atu o whalau. E iai er sami ula ula. Hallelujah. Mena ele lei ai. Lowi loa. O le malae o le taua. O le malae e te whaasanga ai i le fili.
a o lailo wola le lima malosi o le atua. No, we are not belongs to this world. Ele ni o langi tātou. O tātou la, tātou te I la langi. Ai loa, o le polka lame a le atua. O le vi inga o le atua e maua I lo manu malo I le lalo langi le nei. Vele o le popole tātou le kalesia I le tātou o le langi. Tātou mafau mua I le vi inga o le atua. E maua I le tātou taua le whai le langi. E nai o tangi vale I me leo nga. Lava lo I matai ya Yesu male. Oli le ali. O toi tangi le tupe male. Ia le li ali am. E fe ya o tou le lei. E fe ti ngale le ni ngaluenga ai o kar tele o tou tupe male. Tele o tou mea ai. Vi ia le atua manu ia lo uloto. Ti ngana ule fi ai tu te o mai ama mea ai. Oka. E fe pi tau atua le lei o le atua. Ia tātou. Vi ia le ali. A le malae o le taua lea. O le malae tātou te whaasanga I le fili. Lona lua, o le malae e ia te I tātou wai le lima ma losi o le atua. The powerful hand of God. We have that. It lunga o le malae lea tātou te whaasanga iai. Awa fo I la tātou o le tātou tau te whaola ina loa pāwale mea o le ala I le langi. O le ala I le langi. Ia le ala uwhai mai le atua. Toi mi milo atu le mea anga I o ile. Toi ta milo ane I ole. Ia oka. Ia ina mui lo fo ia. Hallelujah. O mela ia le tupu I lungo le malai. Hallelujah. Ele o le mea, e ale nei na matou whai atua ia te oe mo se I ai ko pito. Whai basfulma lua le wau iai. O lo whape atu. Ia e tu pe I matou. Ina ia matou au na ia ai ko pito. Ua va ia I tala ia whai lungol malai. Aua, ele lei ana matou au na ia ai ko pito. Ai leanga o na matou hoti I le vau. O le malai o le taua. Lai o ma le lima matau tia o le atua. A o le ngangana le whai lunga o le malai o le taua. Hallelujah. Whai mai se o le mea le nei na matou whai atu ai mose. Ui vai la iai le tala le mai. Ana tu a matou o ai kupito. Matou te au na ia ai kupito. Matou te poronga ia ai kupito. Nai lolo matou o mai matou woti nei. O le mea voi lea e. Tu sa ele I pā ma le whana. Ala upa u lalo woti. Pi ole language lea lei loa. Ole ngangana lei loa. I tu tonu o le lotu. I le malai o le taua. O le ngangana o le whaia ina. O le ngā talwai, lai le I su e alpu sa aisa. Ala ua whai mai e le se mea ai. Hallelujah. Ia so tu lo mar su alpu sa aisa. Alpu sa aisa. Ia langa lai te whai mai e le se mea ai. Ia se mea alvatua. O ma to vale tala vo ile e fai atu ia mai au so ia Yesu vai mai wa leva le aso wa fia ai tangata fai mai lo Yesu amane ia o toni me ai na e fai le tala na Yesu la wa lo le ia Yesu
Le mea na te whaia. Pea soli. O le fasili lea vo ina le vale. Yesu, le almena e sau noa toi whapea. E ma whaia le au so ona whai. Au asa tau na whai ati Yesu le au so. Au so o. Tau te le ma whaia na o a ua. Whai mai le tala le so o ia Yesu. Pe fia se lau tēnari. E le tai tofu ai. Ai vaila iei o le so o fo iana whai mai ia Yesu. A o le iei tamai titi le i. Hallelujah. A o le iei tamai titi le i. Na ona iana a reto a iei lima. Ma na iana fasi na mai. O le lancha whai mai su au mai. Ia, ua e whai tau tuspa ia. Ua e iloa le mea na whaia e lea tua. Hallelujah. Ai whai mai le tala Israelu ia Mose. Mose, ana mātou au na tusa me te afu mai le tae au e o le valuapo. Me silia ia mātou ai o. A le mele tele me o le ai. Toi o ti nei. Matua whainga tā. E valongo lai le. Hallelujah. Le talia Mose. Whamai, aua tau te whewhewe. A iau tau lau tutu. Ma vava ai atu ile o la tanga mai a Iova. O le a whaia e ia mo o tau ile aso nei. Aua o ai kupito ia tau te vaai atu i ai ile aso nei. Tau te le to i loa lava i la tau e whaavavau. O le ngana a le atua i le malai o le taua. Hallelujah. Le ia whape atu Mose e sa o tau. Ai malie mai. Na whai mai le atua i a te au e toi mimilo e toi li liu tatou solo i. Pa ala te fona. A se i tatou vai po lal me le la tupu. A e whai le tala na tau tala ai Mose. Le tai na fili e le atua. Hallelujah. Ina ua ave e le atua. Ina ua ave le atua le tu la fono iamos. Na whai ai le atua ia Mose. Ia e tausia le tu la fono. Ma lau wha masinonga. Leo te talo no atu le Levitiko lona mtau pa sifuru ma le valu. Whai mai, e te tau sia lau tu la fono, ma lau wha masinonga, o le e olai lava ia. A o lai wha matala e paulo le tala lea a le atua ia Mose. I oi le mata upu e Roma o le mata upu e valu. Nai vai mai ai, o le tu la fono na tusi e mauai le ami o tonu. A o le ami o tonu. Se ilonga e tausia le tangata le tu la fono i le whaamasinonga. Walana o tala no tu le mele. O le mafua anga lea tatu te iloile e se senga o le ustai al tangata. Because you have to receive the righteousness from the obedience to God. Whai mai, e te maua lea mi o tonu, i lo usitai i le atua. E lea ngā le usitai la i le atua. A le usitai e whaia i le whaamasinonga. Le winga talai. Me tau le usitai i le whaamasinonga. Po le usitai i le tu la fono e whaia i le whaamasinonga.
o lo usi tai. Ai ke whaamasingo po le alko inga uskai. Me ana masani o no whai atu. E mawhai ona e whaalongo i le tala. Au anei ai e seisile me ai lea i pusa aisa. E o maila ta mai tilo tilo le me ai mai ui. That's a nice food in the fridge. Can we eat it? Whai mai leo tangata lea. Whai mai toi ina e awane ai al mea ai le na. A whapea e toa tolu la tau pe toa lua la tau pe toa lima la tau. Maybe e kofua la kou. Ma le whaama singonga i le whaatonunga le na whai mai. O leisi whai mai. A le ai so o fwoi o le ngako i inga li. Lona winga, e ala na usitai, o le whewhed ko inga. A o leisi whai mai, lai sao. Aua tau te aia le mea tau Samuel toi ina. Tau tatou walo lofa si tatou tama. O ina e teilo ai, whaama sinonga ese ese, e whaia e tusa ma le whaatonunga le whai. Apena umale mea lai whai mai ai le atua le tusi o le vetiko mtau bes fulu ma le valu. Na whai le atua mai, o aua Yehova. Iau tau sila upolo inga, iau tau sila utula fono, male whaama sinonga. Aua o le ele o le taua. Po le malai o le taua. E te whaalonga i tua inga ngana lea. E o kia ia. O lana mea toi mi milo mai ai mako i. Ia leo matou o mai, e sili atu ai kupito. E o mai fua. E usika i fua. Ai le o whai e tusa ma le whaama sinonga. A Yehova. A o le manai o le tali a Mose. Wha mai Mose, aua tau te whewhewe. Na ona tau lau tua. Ma wa ai le o la tanga, mai a Yehova. O le a whaia e ia mo o tau i le arsole nei. Aua ai kupito ia tau te vai ati ai. Ko te le toe wā ai lava iai. O le winga o le tala voi lea. O Israelu leva ai kupito. Ai langa ngālanga o mai i o le whatonunga. O Mose foi leva ai kupito. Ai langa ngā te iloa le makautia o le atua e tu samalana whaatonunga. Toi li liu la nuu. Whai mai le atua ia Mose. Leo la utango e wha maa ala loto whalao. Inga ia mau ai. So vi inga. Hallelujah. Inga ia whaapea ange ai kupiko. Hallelujah. E mongia. E moni lava. Na o le atua o Israelu. Le atua moni. Me moi lea. O le au ngai o ata nei e le whea ngai ngatuai. Tātou tei loa ai le atua moni lea tātou te tapua iai. Le atua o Israelu. Tau te le ngau ai au nanga nei e whai. Langa tātou te wa ai atu i le lima mā losi o le atua o Israelu. Mai, e te iloa aku le makiva lea. E le koe sau. E ke le, ai kupito lea nga whaasala ka kou. Kou te le koe wa ai. Le ola whaaluma inga lea nga tā kou whaalea ngā tātou. Kau ke le koe wa ai. Le ola makiva lea nga whaalea ngā ina tātou. Kau ke le koe wa ai. Aizea, mo le usi tai. Whaia il whaamasinonga le atua. You can obey God, but not from the judgments of God.
Fai mai lea, e le ka ua mio kong wingar kamanga. Hallelujah. O lona winga, e iai lea mio tonu, e maua mai lou stai, i le tūlafonu, e whaia tusa ma le whaamasinonga i Jehova. Aua, e iai lea mio tonu, e te maua mai, i le whaatuatua. Nā tala no ai Paulo le mtau pa sifuru, o le tusi o Roma. Amene? Seki a Yesu. Hallelujah. E vai le malai o le vau. Oh, you sorry le malai o le vau. O le malai o le tau. Oh, ia oi ta fefe. Hallelujah. O au foi, fauta. O te whama ale lo to ai kupito. La tau te muli muli atu foi a te i la tau. E vi ia foi au ono o farao. Malana i tu taua umalava, maona kariota, a toa mana au a tia tia i solfanua, ona i loale ai kupito, o au o Jehova, pe a vi ia au ona o farao, maona kariota, a toa mana au a tia tia i solfanua. Pai mail fai upes fulma le iva, ona aluane leo le a ngelua le atua. O le na mua atu i aua Israelu. Ua aluane, ma muli muli ia te ila taupo Israelu. O le hao whaaniu tū foi, ua aluane na i o latou luma. Ua tū i o latou tua. Fe. Fai mai, o lai le malai o le taua. Fai mai, o le angelu lena pito i luma le tai, ua sau tū i tua. Nona winga, ua sau tū i le vao Israelu. Mai ko pito. Ele mana ia tala mo se lena fai tau watu. Fai mai, na ona o tau tutua ma va ai i le olatanga. O ai ko pito. Na e polonga ai. O le malai o le taua. Na o lo tua ma e va ai. I le olatanga saunia e Jehova mo tātou. Hallelujah. Ai ko pito. Ai le afu. Kere ai. O le malai o le taua. Tutua mai tilo. Fe. O le ai fai mai, o le tātou te wha solo i aso whai ngata. Ai, te lor whenga inga tuai. O le ata lea. O le ata lea tātou te vai ai. Hele ai. Se e wale a vea fua le. Ia le tau wia o whaalonga tāo tangata. E whai ai le manguia oe ngai te. Ke fia i le ali. I le whapea ai. E tau mai loa kui loa ai oki e mga kuloa e ke oki e fwoi ma oe. No, le ai e oki e a fwoi silama aenga. Hallelujah. Amene. Mele, o le tā ua i o le melea. E halanga kau pisia ka kou i mea le lalolangi. Ma mea i e tutupu. O le tātou te le malai o le taua. Because whether you like it or not, we are on the battlefield. Peke mga o yai, peke le mga o yai. I'm sorry. O le tātou te whaasanga i taua. Ia so uma. Hau taua ia. Tau te vat o te atu lea. Mena e leina mana ia le tala salamo la le fai le iwa sfulu matasi. Fa mai e pa u se mano. Ngon mango le afe. Se mano po se mano iu au tafa. Mai ai le tai ane ia te oi. Ai sea. Nango le a mata le amatanga. O salamo iwa sfulu matasi. Fa mai o le nofo i le mea lilo. E iai siri ese. E malu. Hallelujah. Melale ala tangata le matou fale. O ke sa wakesi. Sa fusi. Aja, nanga utei lo le angelu le mo yo luma. E sa ku lunga le vao pe afai e mai sui le sa.
That's why I love the Word of God. O le whenga inga tuai o le ata. Whenga inga fau. Le mana o le atua. O le anganga pa ia lea. Whai mai la tu tala tu spa ia. I le malai o le taua. Le whaasanga i Israelu i le taua. Le kaua ngar kuku ama wa ai. Ai whamera tala tu spa ia. O le angelu lenga mua mua. Ua saua kui tua. O le au whaniu tū lenga taita ia Israelu. Ua sau. Ua kui tua. O le maalia i o le au. Nganga saua o le au. Pongi sa. Kua i o. Ai malama lama. O le au whaniu tū i le au. Hallelujah. O la e matua halinga mai wau o le ua whalau o le fia mau ia Israelu. Ai sau ale angelu kuikua. Ko e luatu ma le au whaniu tū. Longa winga. Ua fiu ai kupito e va ai Israelu. E te ilua iaku e po o ai au i. I ofese me ufapenga. Ele fiangi mai le vai. Ai por piko tua. Ai malama piko luma. E malama le sama valia Israel. E tilo kilo ku Israel tua. O le au fani tu le au le tua. A o le vaia. Ai kupito le au fani ku. Pongsa. Wa pongsa. Pamai. O le mea lea. Nga le mawhai ai o nga lakalaka le tasi. Ile kasi. Wa le mawhai ai kupito. O nga lakalaka ia Israel. E ele mele wa kulwa. Malai o taua. Ala malai o taua. Anga le usika i mose. E leva ai isala elu yetu ai ngā me whapea. Whapea. O te ofo ia isala elu lo latou le langona o le ngei mau mea whaia e lea li ia latou. I mala e se furu a oi ai kupito. Le foi wa latou o mai le vau. Ai latou va aia. Ai a tau tala. Sa o mai. Anga ele kau tala e kiri lo e ke valea. Hallelujah. E fei whainga le atua ia tātou. Ni te ua whapea. O amu ia mose e sili atu tātou. Langa le manai ia whamai. Ua tuu e ia longa mamalu le langi. Whamai. Wanga sau. Wanga au mai o ia. E sui ai tātou. Whamai leo le kala. I le Roma len tātou whaitau. Whamai. Pele mawhai e alai le atua. Onga au mai. Mea umala. Ai sea. Langa e o lava i lo nalo e sili onga pele. Wow, my. If God gave his son for us, ai sa menga kele mfayinga au mai uma mea uma e o ile me pele ya ke ia wa mai. Alan mele mga oi. Kako wala uska. Nang vo ile te vai fape. Le tua, e tava guarda sami me ai milo ai mako. A te leilo. E ele por calamele atua ele nga ese mai o ele lenga e mana o le atua te kilo ku lo olanga kuai po fel me o ele olanga kuai mo ngoko ila lo sami e te va ai tu lo olanga tuai me o mena leina e foi lo olanga tuai ma kwa le manga o ko ma fau yai nga o mele lein fai mai ele atua lo olanga te le ko ma foi ko fa ma ko mai sesi kau e marikiki, like, ha te maa fau. Hallelujah, pia le tala lea mose ia kupito o ia Israelu. Israelu, ai kupito nale na whapolonga outou. Ai kupito nale na whaaleanga tātou. Kou te le koe wā ai iai. Vai, o talanga o le malai o le kau, talanga o le malai o le taua, Hallelujah. Hallelujah. Na alu ese mai sa moa o tātou i wola i whafoa. Na e sau e a mata me tamai mea pe o au nau sofe o a mata me tamai mea. Whai mai, tamai mea na lena e a mata mai e te le toi wa ai ia.
Ho winga valea na le na e a mata mai ai. E te le toi va ai iai. A o le vi inga o lo atua e te ilo hatu i le whaafanoina o mea na whaaleanga ina oe. O le vi inga le na ilo ngutu i aso uma. O le vi inga le na o lo wola i aso uma. E te vivi aso uma i sea te leko ilo aku sa iku piko. Te le to ilo aku se whaalumaina. Ia whapele, pasta, e ngei whaalumainga mako keo, whaalawe lawe. E te sau noa loa. Ua koe ngofa mako e ave o aiku piko. O aiku piko o lea wankau whaangoko i lalo. Ai te sau noa loa i sau noanga negative. Mai Mai whalongo tala lea whaku. Mai e sili aku kausanga i e mako loku lo kaimingei. E tau mai ai. E koe ngai koe fo in mei kua. Ai halang koe fo in mei kua. E leo aiku piko. Au tā koua. Tau te fia whaamakala o tā kou waso ia. Tau te fia whaamakala me. Tau te mawhau ia i ku inga ngau tātou wola mai ai. Uma wana toe whaapolonga ina tātou. Ai ave ma oer tala mose. Alu ma oer tala mose nea sa. Po nea sto na i Amerika maha ima tutuila. Alu ma oer tala mose. Aua tau te whewhewhe. Ai au tau lau tu. Ma vava ai ane i le ola tanga o le a whaia. E Jehova. Mo i tātou. Al ma nei o le upu ngai whamai. O ai kupito le antou polonga. Ko te le. Koe vahai ai. Hallelujah. Jehova lea. Le angelu lea. Lea whaaniu tū le na tai. Ua sau e tū i le vao oe. Malau o langa tuai. Malau ai kupito tuai. Lau ai kupito. Ua sau lea tua e kui i. Hallelujah. Hallelujah. Na te whaapongi sa maka. O lou fia ula vale kuai aso ia. Ai au mai le malama ia te oe ke savali ai. E mai lea tua ia mose. Lea le mea ua e whai mai ai whaapenga. Kusa e whai e isala e lule mea. E ku ua i aile kai le. Ia lea li ia. Hallelujah. Whai lole o lea tua ia mose. Mose! Whaaloa lo toto! Na ua i loa tala. Mana tua foi whamele tala tu sumai. Whamai. Ua ia tu is. Whai pelusu lima. Ua ia tu ese foi mea. Foi o mea e taa vale a ia la tau kalioto. Nono winga. Ona tosonga taa ai lea. Whai pelusu lima. Ona whai ane la i kupito. I nā tātou sola e se ia Israelu. Awa o Jehova o lo o tau. Ma ai kupito. Mo i la tau. Fai mai o velen fai mai o kariota le lei uma. O le ongo se lau lenga sau o kariota le lei uma. O kariota le lei uma foi o toa lai ti e mai tama matautia popoto e ave kariota. E ele mele o tupu. Wa ave ese le atua le pa. Le pa uvo ele ta vale ele. Le kariota. Na nga ave ese a whaalonga tūretoa, ua le mwhai ele, e sol whangua nga kosole, le mela ki ai. Ia o solo i lalo. Ai lo. Mawhai mai, o Jehova o Israelu, le kaukako, a le mangmalola e ave ia Israelu. Hallelujah. O Jehova len kakala, ia pa ua kaliota. Lea la ua fefefe ai kupito. Mawhai mai, e lea ia se sina whaia mea lea. O Jehova, o lea tua o Israelu. Lae la tau te tauinga, ki kauinga re taua. Mo Israelu. Oe matua tala mo se le whai ai. Kaua, just be still. And look. God is going to fight the battle. Hallelujah.
O e malama i le ata le etau le pu e mai ele whengainga tuai i a tātou. Ale menga koe au mai e ia tala i a tākou pe a whai e leo tātou le whai mai ei tala. A whapea o tala ia mo Israelu. Israelu lau o. Israelu foi lele wa mama o tu o le wa mai nu ese. Na wa au mai le ata le fai mai ele tala le o ongal tu spaia. E tātou te va ai i tātou nu ese. Ai ko pito na nu etasi. Ala langi uma. E la titi kaua nga whaasanga iai ai kupito. I kaua le whaasanga i ngu ese. Me voi wai ola i taimi whai mai tinga. Ia, o kaua nga. Hallelujah. A tatou wa ai atu nei le sau al wha mai lea. Oi, pi afe lima se lau mai la sa wai. Kirsiano e ia ke oelo le malo si ole mea. Kanga ole ko ka kala le wili o fa mai. Pe ale or kadio ka fala o vo fiu toso ale. Ngai fa pele la mama i o ma ale o ma ya tau. Hallelujah. I got it. Thank you. Nga le uve vela voi matou au kilangi. Hallelujah. Ya, iti lo i leil malai o taua. Ya. Fai ai le atua hoti uma ai kupito i tonu le sami. Ai whaasau ia Israel. O fea, o le malai o le taua. O le malai o le taua le ia i kongu le mea lea. Ba i le toi va ia i kupito. Ai a whai o e va ia i kupito. Wa mata ungai ke masangi le mele wa malo fu isakangi. Pifolinga o lai te va ia kua. O lai la e ale ulo ai kupito i lunga. Hallelujah. Longo minga. Pifolinga ele ingoto i lalo lau ai kupiko. O la ai makua foua pa o kariota a lau ai kupito. Atono te whaile atua. Le atua la alme utua inta le pepa o le ka vale ai kupiko. Mai, se langa o oe a e tau talangi. E te whai mai a oe ke fia au ngai ai kupito. E te whai mai a oe siria ko ai kupito. E te whai mai o ke saua woki ngei le loku. Ai anga uar ke whangoka i aso sa. Ma uar ke whai papakiu le aso sa. I o le makawhanga whape nei o wola. Kersiano, e ke vai mai ala ka vale kurkari o ka whalau ia oe. Amen. Langa o le malai le na. O le langa lua. O le toa o taua. O le toa o le taua. O le mele ua whaia e le toa o le taua. Wha mai. Ma ke wha ma a. Le loko o whalau. Puh. He hardened the hearts of the Pharaoh. He made Pharaoh stubborn. No inga tala voile. E te vai atu il fidi. E kausa wea. Nga sau le fidi e kui oe. Ai sau kui il pou lo fale. Whapea ia ai o el pou. Ia le ulu lai lumar kou fale. Sau lo kui le ulu lai lumar kou fale. Ki ngai longa lima.
Ne winga ngā tala, ua wha maa e le atua whalau. Ua wha valea e le atua whalau. Man tua vo i le whaile le tala Paulo li mata upu e valu. Whai mai. E le ai se wha asala ie o iake riso. O e le sava vali i le tino. Ai sava vali i le anganga. Aua whai mai. Aua o le tūla fono. O le anganga o le ola. O loo iake riso Yesu. Nganga wha asa o loto mai. Tātou, mai le tūla fono a leanga sala ma leoki. Nonga winga. E whai whare kūla fono a leanga tala ma leoki. Mena vātoi, o le tangata vo i lea e usikai i le fefe i lea tua. E le I whaasa o loko inga mai le kūla fono a leanga sala ma leoki. E se ala na va ai fai mai. Au ke muli rua. Le ngai ke kingai o le angit. Ua fia muli rua. Al fara velave. E fefe I lea. Fefe ke kinga. E fefe I le oti malenga sala. O le oti la malenga sala. Na te whako ngua whapea I lang kula vongo. Va ai outou. E sao. El me voi lea la e manga ia o le me voi lea famai au e te tango au e ke ai au e ke au te ai la au ke pai ngei e oti alu aku a le tu la fono le oti famai e te le oti lava tagata voi la ia le ia mole o lo wiloa o le taua o le toa o le taua o le toa la le o le taua na te wha maa le loto falau ua wha vale valea falau ua wha vale valea ai kupito ua wha vale valea le oti wha vale valea le ngasala te ol maa ngai I ol melia. Hallelujah. E se le maa naia o lota I loa atu le a au maa losi. Ma le ola tanga le whaia e le atua I ata ita. Tata ota I lota moenga. E le tau. Livingstone tala voi lea. E alua kua lea ngasala I lou poku. A nga kele I loa oe, la ke moe ai. E le tau, e laku le oti I lou poku. A nga kele maua oe. Livingstone tala voi lea e. Ona whalongo tupe o kau pungi la umangafa. Kua lo ulima I. O vatu. Whaftai a Yesu. O whapea. O wila, ule koe, o sasa koe whaia le mea. Sa kangi al wese. E o pai e lo tino whaftai a Yesu. O lo te vai I le a ao malosi lea I a teo. O te iloa atu. Le o la tanga lea. Whamai, tau ana e tu. O wharokunga, so le se pe e kafi a kule. O whapea. Fefe. Le whainga e le atua o tātou. Langa oia o le toa o le taua. Hallelujah. Hallelujah. Melea, e te le tau, e te le koe fia au na ina le mea leanga. Langa voi, kai pia mea e tupu nei, a tawa atu nei nai tangata I e tu uri whare pui whape talo whae. O le telo isi tangata le whare pui o tamaiti. Tama tala bou whapea. Ka ponga ka maiki e pele, anga la ko hulu, pele anga la toma fau. Ai le ai. O fia le anga sala. E maua ngō fia le anga sala.
Na latu ile Kentucky e fatau e fa ele ngasala. Aluloa nga oi o le pito lale. Ia la wa maua ele ngasala. Sorry. Wa maua ngo fia le ngasala. E pe o se atali o le ngasala. E fatonu. Alu tolo falo lesi a inga mai punou lalo. A le alu lau punou. Ai loa le nuu wa le matai o le nuu le a ngai wa punou lalo I fai nga le ngasala. Fai ai e lua tangatalo le fatau il market. Ai pelo le ai le lua sfur. A fai mai ate oe pe fai so to lua fai ele ai. O le fatau nunga le ngasala. Fai mai lea. O le tula fono a le nganga o le ola. O loo ia ke riso Yesu. Longa winga, o le talia inga o Yesu, ele tangata. Ua maua ia le avanoa. Nga te maua i le usitai ia Yesu. Langa o le ami o tonu e maua mai le usitai. Esel me ta o le ami o kongo e maua le usitai. Esel me ka o le ami o tonu e maua mai le fatu atua. La tau tala inu ta upe sifuru o le tusi o Roma. Mena e leina vai mai, e tau le ngutu, ai tari kongo le loko, e maua mai ai le ami o tonu, mai le fatu atua. Amen? E masa pati mo Yesu. Le ngatala e le te le malai o le taua, ia e iloa le toa o le taua. O le toa o le taua, le fai mai ai. Fai mai na ofo mai ia e sui ai tātou. E le ngatala e a mai le toa o le taua, e a fio mai le toa o le taua, ko e au mai mea uma. Pe ona o whamatala le vai ason santene. Me io mea lofa le nganga pa ia. Me whainga luenga. The gift of the spirits are tools of the Spirit. Whamalolonga. Whamalolonga ko mai. E fixa ka kou. O le turinga o ke mongi. O le aua unanga. O le whatuatua. O le ngaluenga. O le tool. O le me whaingaluenga. O le tautala ngana ese. O le me whaingaluenga. O le mea e sau ni ai o le mea whainga luenga. E sau ni ai tangata o le taua. Hallelujah. A sau la a whai o ia te oe le toa o le taua. E sau ma mea kau o le kau. Hallelujah. Whamai o le mea lea tātou ofu kau a toa. E le ngā whai mai ngā le pūlo o le ulu. Pe whai mai ngā le pelu. Pe fai mai ngā le o fatafata, ai va mai ofu le ofu tau atoa. Aisha, langa tātou tele o tau matangata, au lea kako ke whaasanga kau le fili, langa lea tātou te iai i le malai. Se ilonga tau te o le langi whakoa. Nga e sola mai ngai, oi am saun ele o sola na e su mai nei mai Samoa. Te nofo no vai ni sila pe whainga kā tele ngai, e sili atu ia i Australia, e alwe Australia, ia la topi, fe, ia uma voile e whaasolo atu intia, wai uma Australia o le vasa intia, e au atu le vasa intia, uma e wa e liu intia. Ai leto e manu maloa, ia ta milo ane whaapei, o uma ai sea, langa o le lalo langi le tātou te iai, o le malai o le taua. Paua lona whaasawino i tātou o lou i loa e ia te oe le 5 malosi o le atua.
O le toa la na o le taua. Wai va ai. Na tango e aole. Na tango e aole toa le taua i le angelu le pito i luma. A ve fa piko i kua. Whainga le toa le taua. Pe ai nei. Ia ai na o le tutua o Israelu. Wana le. Ana vai atoa le angelu wale kom. Ia mi milo ai ova pe. Busto le whainga le angelu. Ia vai atu i le au wha ni utua. Wana va. Ngā le kilo la tu. Le ai ma se ai kupito e. E sau. E le isa sa ua se moto se isa la elu. E le itongia se ala se isa la elu. E le ialu ma se sapelu le isa la elu. Na o le tua ma va vai. Hallelujah. Le ala ua sa vali atu le isa la elu iluma. Ai mai le tala le tuspa ia. Fai mai, o le sami wa faya e le atua. Wa faya o nga pui pui. Wa le ma fai nga sauri sami tutonu. Hallelujah. Fai nga le toa o le taua. E control, e umai le ao le toa le taua. Mea E te ofo i le mea lea. O le mea sa te tau na faki mai a te oe. E mauai, oe malau a, inga malau whaanga, au malau toa lua. Au waka. Hallelujah. Amen. E se loka fia i le mea va pea sole. Fe. Hallelujah. Di ia le ali. Ha te alu i la ta vale. Mena esele. Tilo, e oi le alu o ta vale la wala. E pe ia le alu ko sami ula e pa o. Te fa longo i fa manuianga tangata. Fai mai sole, te ofo sole. E oki mai al pe ala o ka vale il pamu. O pe ala ka vale ia ku bentingi alu. Pea. Po le ale me nga sau mai o. Pe nga sau se pengisingi, pe nga sau se a. Hallelujah. Vi ia le ali. Wo te alvo ia o tangata pe uma o tangata uma. Ia ono tele ia o ile me o waru pe la ka vale la wala fo ile fa pe. Sole. E nei te wai fa pe ai o te aruska vale fa mange ka fanga. Ai le ai. O te fai kau ku spa ia ma ova ai ile a o ma losio o le atua. E le mai maualo kai mo ke va ai ai fo ia ai ku pito mal. Ele mai maualo mafau ke mafau ai fo o a maka mai sa makanga lengi mea. O te fa ai le lima ma losio le atua. Te leo meu te tatalo ai, le atua ia fai me le, au le atua, au le akua e poko milo le mea. E la te me milo ai, e le atua se mea. Au fa pea, we, e leo le mea lenga o mafau iai. Hallelujah. Fa pea, anga se tangata le atua. E unga fai merkala vo ile maseng fa nga mele mapungi. Awa foi la le wo manao ya mose savavali lo we want to see Canaan. Le mela ta fer so malmeli. Au le tua fai mai ko liliu i pa ala se fona. O e ngo foi nga langa e ko te o ai o e fa la vela ai kupito. Fala vela ai kupito. Mena e te ngase loa ile suka e fa pelo. Ia langa e kawanga uma ile ma ile langa ma ile o kama. Ngo ke lo kama. Ngo ke fot ki nga lo ki nga. Mena ile ile tala ile fa matala yone. Mai o la to uma kalia o ia ma fa tu e fai ma fa ngau fa mai ele o toko lo kama ele o le loto lo kama ele o manga o ma tua a o le tua lava sui no al vala velave o lai ke fia savali anga ile langi a ki nga fa kule ko mi milo le me o sei fa emo e sele me le fa la velave mai ke oi ala ka su e la longei ya le alu le langi. The only way to heaven, yes, is the warrior. His name is Jesus.
Hallelujah. Hallelujah. Cristiano. E le kausu ea se mea te alala ai. Langa o mafua anga nei lea lainga. Whaafetai lea tua wa tusi mai le penta te uka e mote. Le tala lea. Tātou te wā ai uma iai. Tātou te whai tau uma iai. Ma tātou wā pēr. O hai e lea tusi mai iai e mote le mea. A o la ua ole wā e ngan tupu ai. Nei mea le lei. Ai lea o lea tusi mai a tātou. Le nei e o la atu masabi vari aku. Hallelujah. E o le tala lea tua nga whai iai mai ia Mose. Mose e te wa ai iai. Whai lo Mose ia aikopito. Aikopito le mea leanga lenga nga wha leanga tātou ke le koe wa ai iai. Le aikopito lenga wha leanga tātou tākou ke le koe wa ai iai. O tātou foi le o tātou wola mai taimi nei o le ka le sia Yesu. Wa leva nga wha leanga tākou. Wa leva na tātou polongai. Wa leva nga tātou woi whaatonunga le oti. Maleanga sala. Wa leva. Mea nai leina whaila utala voi lea. A whai wa lima se furu au tausanga. Ai whato a se furu tausanga taluna e whaolainga. E ke lea kule masangi o sākangi ia ke oe. Ngai lolo masangi i lea kua. Awa foi a foi e fase fu lima se furu ko se furu tau sanga kalunga e kalia Yesu. E fase furu kau sanga o lua masangi masakangi. Me ngai lenga tele aku me fa mangaku ko sakangi. E vai ku lo si o lima ya si foi o lima li. Ala o kia isi lava finge. Ana tupu i le tolu se furu tau sanga o me vai. Oh, I'm sorry. Ai alana u fai atu foi lea tātou. Au wangi tako koe wa ai ai kupiko lea. Ai tupito lea wha mpolonga tātou, wha leanga tātou. Hako fai ale mea lea fai mai lea tua ia Mose. Ngā lainga fai Mose ia Israelu. Wa ai i lea tua. Te pai o tātou mata i lea tua. E lenga o le kasi lea so. E lenga o le tasi vai aso. Peo no vai atu. Pe lea si alu si tianga tae au. Pe lea alu si tianga kausanga lea. Pe lea alu si tianga i se fu kausanga o luma ngai. But e esere ka au o le malae. Lea ka kou te iai. E le leiri tatou wo. E takou wa ai mai lalo takangi. Mai fai mea takangi. Mai laki wo tau. Aja. E ilo le leia takangi. E keke le mo ia ke oe. Aisa, e te masangi e ke wawa ai leo la tanga o saunia e le atua. A e usi kaitinganga le whekaui a Mosele mea, a e mimilo a Mosele. Israelu, whai iai a Israelu. Aua, kou te popole, kou te wa ai le mea whai a e le atua i le mea lea. E le ke gei whai mai le atua toi li liu. Paala se fonda. Haisa, lai mana o le atua. Au wangi koe whaalawe la vea ai kupito ia kako. Hallelujah. E ue vai lai ai. E le na o le whanu nofo inga. Mea uma ianga le sa vali e Israelu tonga e vau. At the same time, o lai train na i le atua Israelu. Ia lato sava vali maia. Walk with God. O le winga na o le tala lai whai le tala a Paulo le mutau pue valu ngai a matai. Whamai e leisa whaasala i e le sava vali le kingo. A sava vali le anganga. Walk in the Spirit is walking with God. Hallelujah. Aisea, langa o le atua o le anganga. Sava vali ma le anganga. O sava vali la ma le anganga, po le savali i le anganga. E ia te ia le tula fono o le ola o loo ia keriso. O kula fongo o le ola. Mantua vortala lena ufai atu ntusie e Mose i oile. Levitikos furma le valu. Hallelujah. Nai fai mai ai. Fai mai. Ia o tau tausitu la fono. A toa mala ufa masinonga.
Haisa, langa o I o lau whaamasingonga I keilo ai, o le mea lea alanga usikai ai onga oe aia, o le mea lea alanga usikai o lau alofa ia Yesu. So those who walk in the Spirit, they obey because they love Christ Jesus. That is the law of the Spirit of life. Fai mai lea, o tangata ia usikai o lo lako walo lofa ia Yesu, o lo lako fia ia Yesu, e set free o go. E wha sao loto outou. Mai le anga sala marku la fongo ngā lako kolengi inga tākou. Ngā lako whakongua tātou. Lea ua whai ngā tā, inga tākou iloa le. Mea mongi. Ale atua. Hallelujah. Ole. Mea lona tolo. Ole au filifilia o taua. Ole au filifilia o taua. Hallelujah. Fai mai Mose, au atou te whethe. A ia o tou lau tutu, ma va ai leo la tanga mai ai Jehova. O le a whaia e ia mō o tou I le asongi. A wao ai kupito ia tou te va ai atu iai. I le asongi, ko ke leko e va ai. Fai mai leo fai pasful mal wha. O le a tau Jehova mō o tou ai wha lolongo o tou. Hallelujah. Ole, e se le mana o le atua e te lua Sava Valley. O laile, amatanga mai o le kenese, o le kenese lua fa mai o whaia e le atua le lalolangi, o whau, o whaia le atua o la au, o whaia le atua manu, a whele manu atu ia ilingo tama. Ia atamu, tamu, ia whaia ese ingoa o ta manu, ia vai atu, ia atamu, ia tango whaile ingoa. Whapea, so le fe ese, e pe e whai maile atua atamu, ese, I want to work with you. I want you to be part of this creation. E sau e whai oe ma se create, e whai a mea vangai. Le foi la o tau ale o tau e Jehova le tau e fa mai na tu ama va ai. Hallelujah. O le wingo le tala. Ua ave fai mai le tala le fa mai o le tau e le tu le tau I le vao Israelu o le tu o Israelu mai kupito. Longa winga e o ai kupito fai mai o Jehova nga kau winga le kau o le vaenga le la. Fai mai, o ai se na te molia le au filifilia le atua. O le atua, o le taua mio tonuina mai. Hallelujah. Te ilo o e mau o le au filifilia. Mana ia le mele na tala noa toi mam le tein filivi inga. Mele ala inga. Tau fa me o tātou maaola. Na tātou wō ia ke riso o ia le maaola. Ua whai ai tātou ma maaola. Ia hai tātou e whai ai ma maaola. But because we have been chosen by God, ua filifilia tātou e le atua. Mai, ua taua mio tonuina I tātou e le atua. E whai mana au filifilia. E va ai loa le ai kupito I le Israelu. Whapela ai kupito. Ni ngalo ia ke un mea vai ngalinga whai a mako. E se le mana ia ai whai nei oe ma tangata filifilia. Tangata taua mio tonuina e le atua o le tangata taua le atua.
Me vai le lofa telo le atua ia Israel. Ki nganga whaalongolongo atu le atua le kumumu le Israel. Hai mga o le atua whai mana tangata whiriwhiria. Na ia tatala le sami ai ave ana tangata whiriwhiri. Ai ave ana tangata whiriwhiri. O oe foi ma. O ta ua tangata ua ta ua mi o tonuina. Ta te ile lisi o tangata ola. Wa tuu ia ia le atua lona mamalu. Wa tuu ia ia le atua lona mana. Wa tuu ia ia le atua longa lelei. Wa kuu ia ia le akua. Ia. E te whaatonu le mativa alu ese. E lo ngutu pe lo lau whaiva le awhionga le atua. E te whaatonu ai. Aisa, e te tauina i le taua. Ngā o lou. Hallelujah. Amai, e whaile ofu. Ofu tau a toa toa. O le pelua le anganga. E tau le kaua. It's just by your mouth. E alu watu I lo fufonga. Le awhionga le atua. Mai, tātou te le tau matangata. A whai tātou te le tau te le whao ngase mea tau wha le lalolangi. Hai whai mai. O tātou o le au whiriwhiria. O tangata e tauina le taua. A o le taua. O le upu I lo ngutu. Te le tau le tangata. E te le tau matangata. E ke le whaonga inga ngi mea tau le lalolangi I whana o ngaifi. O a uma mea whaapena. A oil tangata whiriwhiria. Me lea e tā ua I lo malama. Who you are. O ai oe. Oe na whiriwhiria le atua. Whiriwhiria. Na whiriwhiria te manu malo. Ai whasanga tau. Hallelujah. Wai vai ei. O le suafo Yesu. Just the mention of his name. Tātou te manu malo. Iai. I le nei mea. Tala na Paulo. I le tusi leo Roma mta upo e valu. Melea. Ua tātou manu malo. Iai. We are more than conqueror. We are more. Tātou ke le whawai. Because we are more than conqueror. Ho tātou masani e whaalongo e te langona le whetalai mai o le atua. Hama le whionga le atua. Ai tau tala I ngana ese. Te le tau tala I tangata. Ai te tau tala I le atua. Oi oe te tau tala I le atua. Langa ua whiriwhiria oe. Whiriwhiria oe. Ua taua mio tonuina oe. Pamai a tau tala ngana ese. Ue whama whana. Oe ia te oe. Oe te whama losia I oe. E te manao mia le whama losi mai le sangata oe. But the gift of tongues. The tool. That you encourage yourself. Wonderful Lord Jesus. Why? Langa o tātou o tangata ua whiriwhiria. Te ilo tangata ua whiriwhiria. O tangata lātou te iloa, hola I le anganga. Sava vali I le anganga. Awa o tangata sava vali I le anganga. Whai mai, o tangata ua manu malo. Mai le tūla whono le hoti maleanga sala. O sa o loto. E fiu leanga sala e koe pue oe. E fiu le okti e koe pue oe. Hallelujah. Te lo leo ngā yolo uola lo langine.
Le ngai fua lo tu langa ile langi. Lo wola inga la langi ngai kersiango. You have to know that. Fai fa masinonga la kersiango. Amene. E fua ya ngā luenga lenga fai pele lei. Pele anga. Ai apule le okti ake oi. E unga la kurunga e fa pe angelu. Oh, you're coming so soon. We vave mai kele. Te lola o te talo fole na ia te hau lava ia. La ua le te talo o te whai le atua. O ke aruaku inga ua e manga o ke aruaku. And because you chose me, I'm here to serve you. I try to eat healthy. I try to have peace in my life because God chose me to be with Him in the battlefield. Ki le fefe i le oki. O te le fefe i le angasala. Te lo menga le tupu i lo uloto. Au no foi. Talo ai lunga le potu i lunga le fale o la whanau le wai. Mangrove Bridge. Au whalongo tisi a inga le e. Pea male. Se fulu 5 mita atu le vama le fale. Fo i masana. Oka. Fai o le misa o le pala lau vale. A le nuu lau te no foi. O le nuu e no foi papa langi. E le iloa koe le isi fale le isi lei o. E kalunga o luas fulu ma lela luas fulu lua tausanga. O ngo foi o. Ke le fa longa koe nisi e pisa pe pala lau vale pe a. But sole pe o koe avea ui o a. O tua tu lunga o tau tala whamalanga. Ia pe o kolo anga se mea vangale. I loka loko vangale. E te ilo oe. Sa o alea mea. O le loto whaamangalo. E whaia i le whaamasinonga a Yehova. Te lona tau tala o le tala le ilo loto whai mai le leo ia te. A le leo le whaamasinonga le atua whai mai. Ea. O e mana tua aso ia. Na e whaapela ai. Ai na usau ala vea i oe. You know. O koe sa la mai ai kua whaapea. O ngofo i ngofoa. And tears running on my face. Umalo kua ko ulo loi maka. Hao loi mata. O le alofa o ke riso. Ia ke au. Hoi ngalo o ta talo i tangata. Yesu ke riso. You came to save the world. You did not come to condemn the world. E ke le isau e whaasala laurangi. Hanga isau e whaaola laurangi. Pe ai 5 i le ono tausanga kalunga o kalia Yesu. Ke le malama. Ho saulo le New Zealand. Tasiva maluongo. Ho saule a inga i lo sistanga o ngofoi. O le sa mua nga ua le loko. Tole. Whakao wai le se misa whapea e whaifasa. Ao ngau sau New Zealand kere fia sau. Ho walatu ro le whale ngasa. Whapea au. A whai o le mea nge mkua yoki e mau yu kere fia sau. I love my Christian life. Ma tau nei ola il vlel whale lea. Tole, pisange lea.
Kua ilonga nga maua urkuni mang. O ke maangava mai a sa ua ua fele o poku leanga tua iau. Ho kakalo. O ala na ufatala le melea. Ese le vave o le atua e whaapoto tangata. Nā o lo saua o ke mawhau kalo whai le loku a Yesu. Kalo whai le ngei a inga o te ngofo ai. Le umi a mo le mana tupe fiang yaso. Ai kui aku lo poku. Kui aku lo poku. Har teminga pe wo fefe o talu fafo. Ai kui aku lo poku. Talaku ngai okay. My nephews, my uncle, can we come in? Oh, come. Ho aku lo fai matu talo. Ho le po fai mako kakalo. Ho le po fai mako kakalo. Tala tu lalo le si aso fai mai lo brother-in-law. Mai kuki. Apa marko me ngai fai kongol poku fai itako sitting room leila. For you okay, what like? A mai lo le fai lalo I sitting room there. Call loele. Elo brother-in-law. Honga ainga. Come, oh mai. Fa ola inga tant fa persoli. How so for you mele le fai e mam lato ainga. Vala au ona ainga, ba au ak tangata o mai. Fai lenga mata ile mele fia fai le fai per tato loto il cell system. E va ver kurkala il cell system. Inga ua eiloa o oe o le tangata filifilia o le malae o le taua. Don't waste our time to condemn people. Tau tala le whamalosi tato ngā luenga tala I lunga le maola. Aua kou te whaasala. Love. Whapei o ngā sau Yesu. Ma Yesu o tele sau e whaasala lalangi. Hei ngau sau e whaola lalangi. A whai o oe le te whaafonga mai maau leo te tau talatu. O tangata na filifilia o le malae o le taua lea. Nga ke whao o inga le ngu o le atua. I kanana. Po le langi. Ke urisiano. Hawa te whaasala. If you share the Bible, share with love. Don't condemn people. I encourage you, those who work on the maola, don't condemn people. Love. Preach love. Why? Langa sau Yesu e whaola oe. Ele sau whaasala oe. A whaila wa ko fia ka ko uli malai lea. Nao na tātou va'ava aia. I lea lofa o lea tua. Ka ko ke sava vali luma. Ka ko te le toi va aia ai kupito nga whaapolonga inga tākou. Ka ko ke sava vali le sami ula. Ele o se ala nga ola e whai ave a o le tangata manguia e savali ai. E te whaola laulangi. Langa oe o le tangata filifilia e le taua. A uso ma tātou pese. Hallelujah. A si atu lou lima I le atua. Ma e whai atu I le atua. O a ule nei mo oe.
tai mai tau tinonga lea. Ia, aua nei. Nei ia lea ngalo ia te oi. Haftai Yesu I lo alofa ia te au. E te whamanatu pea ia te au le ola fau. Yesu ke riso o lo mana. Aua o oe lava o le toa. Na e filifilia. Na e taua mi o tonuina. O te manu malo I lo manu malo. O te ola ina lo so I fua I le lalolangi. E whai maa au le ami o tonu o le usitai I a te oe. E whai maa au le ami o tonu e maua mai lo whaatua tua I a te oe. Yesu ke riso wa ea o ia te au. O lo savali le nganga o lo savali le maoe. O ina e whaasaulo toina maiaia. Mai le tūla fono a le oti ma le angasala. Whaafetai Yesu ke riso. O ata mai le whenga inga tuai o te iloa ai. Ona o savali le whaatua tua I a te oe. Whaafetai Yesu I lau upu moa. E whaamalo si au. E whaapoto poto ina I lau e kalesia. Mātou te tāpena mamao atuai. I le si tianga o le aupa ia. Tui nātu lo wola yo au. Whaafetai Yesu. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Can we sing it again? Toa malosi. Toa malosi. Salomo oe, whai o ti ngasa meo lo tino pa iei lo lima. Whai o leisa meo e whaanoa noa ai. Leo ia te oe le upua le atua. O le taua le atua. Wana wha, wana manu malo. O lona manu malo wa e manu malo ai. O e pa ili me tinga o lo tino po le whaanoa noa. Ia tali tonu o le atua ia te oe. Nana vala uina oe. Nana filifilia oe. O oe foi mo ia. Pati ia oa uina oe.
Ia whaamasani, ia masani, sa vali leanganga, e te ola I leanganga, sa vali whaatasi mai Yesu. Ile suafa o Yesu Kiriso. Father, we thank you for the gift of healing. Father, we thank you for the gift of deliverance. We thank you, Lord, for the gift of tongues. Aftai I mea lofa aloa nganga pa ia o mea whainga luenga. Whaftai lo pai e whaapitoa. I le whaamalolonga. O le tino, o le mawhauwhau, o le anganga. Hallelujah. Te o ina I mātou. Mātou te vaai atu ia te oile manualo. Au ai kupito o mea leanga. Na tau mawhai mangu mālo mātou. Whawhitai wa e whetalai lau a whionga pa ia. Au a mātou te toi vaai ai. Ai mātou vaai atu I lau manualo. Mātou te vaai atu I lau wha malo longa. Ia so uma. Ia so. Langa o lau upu lea e wha matala I le ivas fulutasi o le salam. Whai mai o le wha mai e wha lua I le pongsa. Lono winga I moe le tangata. Hala e wha lua I le wha mai. E ui ala ina wha lua I le wha mai le pongsa. Ai a mātou ia te oe. Na e whetalai ai. E pa u se mano, ma se mano. E pa u ni fia afe tangata, ma ni fia afe tangata. Ai le tai mai a te I mātou. Langa mātou te vaai atu ia te oe le manu malo. Ka whatailo mātou atua I lau pai e whapito. I le suafa o Yesu Keriso. O le alii al manu malo. We come against the works of the devil. Yes, Jesus. Mātou te whaasanga tau. Ngā luenga le fili. Mātou te whaasanga tau le ngangol whanua noa. Mātou te whaasanga tau le ita. Mātou te whaasanga tau I mai leanga. Aua nei whawhewhea le kalesia Yesu. Awhatailo mātou atua I saolotonga e te whinangalo e whaasaoloto I mai. Vi ia oilo mātou atua I le nei taia. Bless your church, Lord. I speak blessings upon your church, Lord. In the name of Jesus. Thank you, Lord, for your healing touch. Thank you, oh Lord, for your healing touch. In the name of Jesus. After I tonga te whaasauloto. After I mea lofa o lo nganga pa ia. After I lau kalesia Yesu. Your power that makes your church strong. More and more. We love you, Lord Jesus. In Jesus' name. And everybody say amen. Whamanuia lo loto nei taia. Lela pese atu lau whai pese whai ua sauninga. Lo whatu maa ua mamam. Ia whapea fōi le whanau whaaleanganga. Sunga I te akono mai latu umo lo tamu whaia ma whaasalau atu le tatu sauninga. Amanuia le atu I lo whinanga. Ono Yesu. God bless you. Have a good week. Love you. In Jesus' name. Praise Him with the timbrel and dance. Praise Him with the sound of a trumpet. Praise Him with the psaltery and harp. Let everything that hath breath praise the Lord. Praise Him with timbrel and dance. Praise Him with the high sounding cymbals. Praise Him with string instruments. Let everything that hath breath praise the Lord. Oh, magnify the Lord. Magnify the Lord with me. Magnify the Lord. Oh, magnify the Lord with me. Magnify the Lord. Magnify the Lord with me. Magnify the Lord. Let us exalt His name together. Praise Him with the timbrel and dance. Praise
Praise him with the sound of the trumpet. Praise him with the psaltery and harp. Let everything that hath breath praise the Lord. Praise him with timbrel and dance. Praise him on the high sounding cymbals. Praise him with string instruments. Let everything that hath breath praise the Lord. Oh, magnify the Lord. Magnify the Lord with me. Magnify the Lord. Oh, magnify the Lord with me. Magnify the Lord. Magnify the Lord with me. Magnify the Lord. Let us exalt his name together. Oh, be joyful, all you people. Oh, be joyful and clap your hands. Oh, be joyful, all you people. Oh, be joyful and clap your hands. Oh, be joyful, all you people. Oh, be joyful and clap your hands. Oh, be joyful, all you people. Oh, be joyful and clap your hands. Oh, be joyful, all you people. Oh, be joyful and clap your hands. Oh, be joyful, all you people. Oh, be joyful and clap your hands. Oh, be joyful, all you people. Oh, be joyful and clap your hands. Oh, be joyful, all you people. Oh, be joyful and clap your hands. Oh, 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 praise him. Oh, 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 praise him. Oh, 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 praise him. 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 Oh, praise his name. Let everything that I breath praise him. Let everything that I breath praise him. Let everything that I breath praise the Lord. Bye bye. Tatou te fa tupul fine mu. Tatou te alo lofa I a latou. Tatou te tatalo mo latou pau. Are you in the kingdom of God? E tasi ala malo. E wha mabau. Nā le malo lea tua.